أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 11 tarík, 12 mac, 2025. Aijjar din óilde bicíbbar. Onorár muúntu foila cúrur mazé Arkanor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé militari edde ar Rohingya koumor zedún átiyar dóijje de parti ókkol asé de híinoré de asé Mog bagir torfóttun misá zút elzam ókkol lagadde. Mog bagi ókkole híin de asé Rohingya koumor mujahidin parti ókkolor uore tuli dedde, híinor babute kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi aró Cainar torfóttun de asé Rohingya koum Bangladecór muhajir refuji kemor mazé ziín asé híinoré de asé Cainar torfóttun 2 miliyon US dolar foijjonto modot goijjé de Rohingya koumoré racónolla buliyaré, háiddo ókkololla buliyaré, híinor babute kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Mandilir mazé ziyán Tonsa Mune hoiyaré asé de zaga asé, híyanottún de asé añctowá foijjonto manúic ókkoloré dóriyaré bondó gorí raikké, ar de asé tarár añctowán góroré de asé militari sorkaror torfóttun furai diyé de, híinor babute kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Ar de asé din bodin Arkan Rohingya Salvation Army, ar de asé Bormar mazé ziín Mog bagi ókkol ducmon ókkol asé, tarár loiyaré de asé din bodin Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré lorai gorér de, híinor babute kessú hotá hoiyum incállah. Toi hás gorí ziín Mog bagi ókkoloré militari kaunsilor torfóttun jet loiyaré, helikoptar ókkol loiyaré, dron ókkol loiyaré hámla gorónor zoriya 2023 lóti 2025 foijjonto 970 zon foijjonto manúic mora giyé hén hoiyaré Mogor midiya ókkole leké de dehá zar. Aró militari maijjé de híinor fúañti fúañti Rohingya koumor ziín átiyar dóijje de parti ókkol asé, hítara e militarir hóde sáñt diyé hén hoiyaré Mogor misá zút elzam laga de midiya ókkole zana de dehá zar. Toi de asé militari kaunsilor torfóttun háwaiya hámla gorónor zoriya de asé 443 zon de asé manúic mora giyé. Aró gáil óiye de asé házaror uore, 1015 zon hén hoiyaré Mogor midiya ókkole leké diyó dehá zar. Toi hás gorí de asé aró kessú kessú Mogor midiya ókkole leké de dehá zar de, ziín niki házaror uore de asé manúic moijjé Arkanor zobinor mazé, ar de asé 2000or uore de asé manúic ókkol gáil óiye hén hoiyaré leké de asé. Hítarar maijjé de héçe fúañti de asé militarir fúañti Rohingya koumor parti ókkol ziín asé, átiyar dóijje de, tará de asé sáñt diyé hén hoiyaré hoódde dehá zar, tará de asé hóraf bacár mazé bebohár goijjé. Toi hás gorí de asé Mogor midiya iíne ziín zalem sorkare zulum goijjé de asé, híinor fúañti cámil goijjé de ziín mujahidin ókkol asé híinoré. Toi de asé Mog bagi ókkolor zútha elzam iín, misá elzam iín foittó din fúni aiyér de héndilla hotá, honíkka biccác no goríba. Toi din bodin de asé tará hoóiyaré misá zútha elzam ókkol lagaiyaré aiyér de asé. Toi hás gorí de asé din bodin dhoilla dhoilla militarir torfóttun hámla gorónor zoriya, háwaiya hámla ókkol gorónor zoriya, oboicce Mog bagi ókkol moille morit fare, pablik ó moille morit fare, kiyólla iín zalem de tolla, zalem sorkare añáráre de asé 2017 mazé 10-12 lak foijjonto Rohingya koumoré Bangladecór zobinor mazé hijrot goráiye, aró házar házar masum ókkoloré de asé furai di félaiye, maa boinaindóre rep goijjé, añárar mosjid madrasa furai di félaiye zalem sorkar. Híin oboicce Mog bagi ókkoloré maille fare, Mog bagi ókkoloré de asé háwaiya hámla gorónor zoriya moille ó fare. Kintu de asé héçe cámil goródde añárar Rohingya koumor parti ókkoloré, híyan de asé misá asé musolmanor parti ókkoloré dúka misá elzam lagadde, onora zani faijjó buli acá gorí. Toi hás gorí aró Cainar torfóttun Rohingya koumoré Bangladecór muhajir refuji kemor mazé ziín bocobac gorédde manúic ókkol asé, hítararé din bodin modot ókkol gorí aiccé, ar de asé tarár sinta ókkol, ocánti ókkol dekíyaré, perecani dekí baade de asé US dolar 2 miliyon foijjonto de asé Cainar torfóttun Rohingya koumoré modot goijjé. Zibá WFP asé, taráre diyé Rohingya koumoré modot goríbolla buliyaré. Añára acá gorí Rohingya koumoré ziín modot gorédde asé, Rohingya koumor átor mazé aibó buli. Toi hás gorí de asé din bodin dhoilla dhoilla decé de asé Rohingya koumoré modot ókkol gorér. Beca beci cúkuriya, añáráre de asé modot gorédde híyanolla buliyaré. Toi aró de asé hás gorí añára Rohingya koum yó ziín foriyad decétte dedde asé, híin hái háiyaré bana añára boi táile noóibo. Añárattún de asé nizor wotonolla, nizor Arkanolla zendilla mujahidin báinde, ARSA r báinde de asé, dhoilla dhoilla partir báinde kucíc gorér, mehénnot gorér, héndilla de asé fottí zonottú kucíc gorá foribó incállah. Allah pake añára fottí zonoré de asé Arkanor zobinot zaiyaré nizor hókolla buliyaré, nizor azadilla buli jihad gorí faribólla kobul gorouk. Toi hás gorí de asé ziyán Mandilir mazé Tonsa Mune hoiyaré zaga asé, híyanottún de asé añctowá manúic militari kaunsilor torfóttun, sorkaror torfóttun dóijje, taráre dóri baade bondó gorí rakónor fore, ziín niki añctho zon manúic dóijje de asé, hítarar gór bari de asé militarir torfóttun furai di félaiye hén hoiyaré. Toi hás gorí Burmese regular midiyar mazé leké de dehá zar. Toi hás gorí de asé Rohingya koumor mujahidin parti, ARSA r mujahidin ókkole de asé din bodin de asé Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré din bodin de asé fait ókkol, Arkanor zobinor mazé lorai ókkol gorér Mog bagi ókkolore, ducmon ókkolore. Alhamdulillah, Allah pake de asé hítararé Mog bagir mukabelattún de asé beca beci zitar de, kamiyabi gorédde dehá zar. Aró din bodin de asé Rohingya koumoré VDP ókkol diyé, Rohingya koumor dilor mazé de asé cánti aiyé fán buliyaré. Alhamdulillah, fottí zone de asé mujahidin ókkololla Allar hañsé dua goríba. Toi aró Rohingya koumor mujahidin parti ókkolor torfóttun din bodin de asé dhoilla dhoilla gurúfor báindore din bodin dawot ókkol dedde Kurani báfe, hás gorí de asé añára acá gorí Kurani báfe ziín dawot ókkol dedde asé mujahidin ókkole híinoré onora kobul goríba buli añára acá gorí. Toi hás gorí din bodin Mogor torfóttun Mogor midiya ókkole ziín ARSA óiti aró Suisilai Mahasi aró híin asé, Toi hás gorí Mogor midiya ókkole, Mog bagir midiya ókkole ziín ARSA, ARSO, Islami Mahaz, ARA, ziín Rohingya koumor parti ókkol asé, hítarar uore misá zútha elzam ókkol din bodin lagar mazé asé. Hás gorí onora yar bout din agelóta ARSAr babote hoói aití, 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 tarfore ARSOre golaiye, tarfore Islami Mahazore golaiye, tarfore de asé ARA híbare golaiye, ziín niki military loi uggúa óiyare, ek óiyare de asé Mog bagi ókkolore marer. Toi aró Bormar bútore ziín civilian ókkol, awam pablik ókkol asé, tarár uore hámla salar military ar Rohingya koumor group ókkole, hén hiyare Mogor midiya ókkole din bodin misá zútha elzam ókkol lagai de dahá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto Rohingya koumore zulum goródde híba óilde Mog bagi. Zulum goródde dinottú dine zobordos gorí ar zulum goródde híin óilde terrorist Mog bagi. Híine ya Rohingya koumor parti ókkolore cámil goré aré héçe golai baade military zulum goillé fare, kiyólla híba zalem sorkar. Híbaye añárar koumore házar házar manúic ókkolore de asé cóhid gorí félaiye Arkanor zobinor mazé. Rohingya koumor házar házar cót cót fara ókkol furai di félaiye, mosjid madrasa ókkol furai di félaiye. Ódodore Mog ókkolor hotá híin fúni baade Mog ókkol loiyare tará baziyare, ala tará tará maramari diyare, eggúa partir biruddé eggúa parti lekaleki cúru goijjé, héçe de asé Rohingya koumore yó mazé cámil goijjé. Toi de asé Mog ókkol ehón hoikká zaibo, hoddúrot zaibo, thíkana nai fani giyói. Arkan, Mondu, Busidong, Rasidong hínor mazé de asé Arkanor mujahidin ókkol, ziín musolmanor group ókkol asé, Rohingya koumor hókolla buliyare Arkanor zobinor mazé de asé Islamore ziín mitha félaibolla sail kafer ókkole, hínore abbar wafes de asé Islamore kayem goríbolla, mosjid madrasa ókkol kúliyare de asé Rohingya musolman ókkolore de asé fuaindóre, báiyaindóre dini cíkka ókkol dibolla de asé kucíc gorér mujahidin ókkole. Toi aró fuk saide de asé dhoilla bodhoilla zaga ziín asé, hínor mazé bagi parti ókkolor, Mog ókkolor bagi parti ziín asé, híin loiyare military loiyare de asé din bodin maramari lorai ókkol ódde asé. Toke ze thámala de gorér, yahá toke military torfóttun Mog bagi ókkolor uore dhoilla bodhoilla bagi parti ókkolor uore de asé hawai hámla ókkol gorér, drone hámla ókkol gorér, bom ódde foijjonto hámla gorér 500 barolla. Toi din bodin de asé Mog bagi ókkol moillé yó fare, morar mazé asé yó. Toi hás gorí de asé zalem sorkar híin loiyare añárar de honó taaluk nái. Honó halotor mazé añárar mujahidine taaluk rakíbo buli añára acá no gorí. Kiyólla hén hoilé añárar koumore zulum gorí aró decóttu niyalai dite zalem sorkar híba de asé sáñt diyare furafuri híba de asé muúnti óiyare, Mogor loiyare uggúa óiyare. Toi hás gorí añára honó halotor mazé zalem sorkar híbare sáñt no diyare, ar de asé Mog baginore sáñt no diyare, añára Rohingya koumor mujahidin parti zeto así, héto ettefak óiyare, ettehad óiyare, añárar Arkanore añára azad goríbolla incállah kucíc goríyum. Toi de asé ziín Mog bagi ókkole dhoilla bodhoilla misá zútha elzam ókkol lagadde, híin hanot no golaiyare Rohingya koumor parti ókkole Allar waste nizor ektelafore mithai diyare, Allaré razi goríbolla, Arkanor zobinor mazé Islamore kayem goríbolla, nizor hókor mazé nize wafes zaibolla buliyare onora fottí zone kucíc goríba buli acá gorí. Allah pake añáre yó onorare yó fottí zonore Arkanor zobinot zaiyare jihad gorí faribolla kobul gorouk. Bangladecor mazé ziín hókkani ulamaye keram ókkole Rohingya koumore de asé balair torof dawot ókkol der, balair hókum gora, bura hamottú ziín ruker, hítarare de asé Allah pake háyatore barai douk. Toi aró de asé uggúa gura masum mala fuare de asé hamfulore siri de félai de uggúa dhahait, uggúa de asé zuakur, hítare de asé Bangladecor mazé muhajir kemor mazé alhamdulillah dóri félaiye. Taré de asé beca beci mar diyó dahá zar, hás gorí de asé sur ókkol dhahait ókkol honó halotor mazé tuáñra mozlum Rohingya koumore ziín zulum goríba de dhahait ókkol, zuakur ókkol, ziín munafik ókkol asó, tuáñra honó halotor mazé Rohingya koumor átottún hári no faribá, zendilla niki uggúattu gura masum mala fuare hanottún honó boitta uggúa sá hátá hát diyare tui dhíkkele ziyare hanottú kúli félai uggúa hotá accíl. Hanottú ekkán siriyar levelor maiyafua híbar hannán de asé siriyare zal zal ói giyói, híbattú gom óite bout din laibo, híyan ekkán zindigir dag boni giyói. Maiyafua híbattún híyan zindigir dag boni giyói. Maiyafua híballa de asé fottí zone dua goríba, ze zeddúr faro héddúr de asé modot goríbolla cesta goríba. Ar de asé endilla zuakur ókkol, endilla de asé dalal ókkol, endilla de asé dhahait ókkol, iínore incállah dóri dóriyare onora fottí zone zaga zaga de asé sáza diba. Toi Allah pake añára fottí zonore balair hókum gora, bura hamottú rukibálla toufik nosib gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.